Pwy sy'n gallu gweld e? Fi! Beth yw e? Madfach da iawn. Ydych chi'n gallu symud Pam mae dyna? Pam mae yn cipio? Fi eisiau gweld e. Fi'n gallu gweld e. O, mae fyna. Beth o fe'n neud? Dringo. Mae'n dringo! Ond os chi'n cyfyddu fe, mae chi'n golchi dwylo fe. Mae'n mynd i fod yn ydy, mae fyna. Mae dau yn edrych ar fi.